yawng hpe Merry Christmas ngu na hpang jahtum pat rai nga ai, dai majaw, Merry Christmas ngu mai naw shakram na rai ngu kam ai, dai majaw, yawng hpe Merry Christmas ngu na shakram dat ai. Christmas shata rai majaw, nhku nsen ni dai ni gaw, hkrawp hkrawp nga i, hkrawp hkrawp nga. Ndai gaw mara rai na re. Anhte htaw buga hkan du wa yu yang mung, buga hkan na ma ni yawng dai gaw nyep pru ai. Nyep pru gaw, nkau mi gaw, nhku bai kasup yang dai gaw hkang hkang ai nga. Ndai gaw Christmas a kumla langai rai nga rai ngu ngai dai. Anhte nang hkan nga ni mung, dinggai dingla ni mung, ya anhte hpungtau mung, waw waw ai. Rai na, ramma nkau mi nga yang mung, hkawn hkawn hkawm ai a majaw, yu krawp ai, nkau mi, ya nsen nga jahku. Ndai gaw Christmas a kumla langai re ai ngu ai gaw, ndai gaw Christmas shata da gaw, si kahtet ma, mi shai ai, grau na pyaw ai shata re, ngu shawng nnan i, yu ai, dai ni na, 2014 ning, Wunzup Christmas hpe, grai lak lai ai hku, grai pyaw ai hku, lu shang lawm ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe dum ai. Grau na, wa na shaning ni hta, grau na, grau grau na lak lai, grau grau na pyaw ai hku, anhte lu shang lu na matu mung, a myit ga ai. Shachyen shaga ga nga yang gaw, shadang sha mying gaw maran hka li nga re, dingla rai sai. Jawng ma re, jawng ma mung rai, ma kawa mung rai nga nngai. Dai majaw, ya, an wa ndai Bangkok gaw du wa ai wa, 23 ya jahpawt kaw du wa ai. Shama bawk taw nga na, shangai nhtoi dep shachyut wa re i, ndai wa na Christmas mung bu gara wa lawm lu ai, yawng hte hkum tsup lu ai, bu ai, n hkrum lu mat ai, shata 6, shata 5, shata 6 ram na mat ai. Daw ang ai hku hpe shachyen la marit, rim lam gaw ni hpe shachyen la mai yawng. Shachyen ni hku re. Hka, dai ni gaw, 2014 ning, laban nhtoi ni a hpang jahtum na nhtoi rai masai. Nga yang gaw, jahtum na nhtoi n ga lai, jahtum na laban n ga lai. Nga yang, loi mi n ahkyak ai hku mung mada la, hpang jahtum hku nga yang, ai nau n ahkyak sai, nga hku mung nkau mi chye mu ai. Hpa majaw nga yang gaw, nnan nga yang gaw, nampat langai nga yang gaw, nampat 1, myen hku nga yang, nampat 1 nga yang gaw, 1, first. Last nga yang gaw, nau n ahkyak ai, anya anya ai, ni she hpang jahtum de nga ai hku mu majaw, nampat hku yu ga nga yang gaw, ndai hpang jahtum na bat nga yang, n ahkyak ai hku ye mu nga. Rai timung, ahkyak de ai gaw hpang jahtum rai nga ai. Kasi ka yan mi dai paragraph ngai myit ga ma, full stop n nga ai ga, paragraph ndai gaw lachyum ma n hpring ai, n hkum tsup ai gaw rai nga ai. Anhte aka, ndai hpang jahtum na ngu ai ndai, last ngu ai ndai ahkyak ai lam hpe mung, bai mu lu gaw rai nga ai. Dai rai majaw, kachyan ngai gaw dai ni na nhtoi hta wu di di rai na ye, ka, chyeju shakawn hpawng ni hpa ni galaw yang mung, dai ni na nhtoi hta galaw rai ngu ngai gaw, dai gaw hkam na. Hpa majaw, lai wa sai shaning tup, laban shagu anhte nawku lu sa, Karai Kasang hkang jaw ai. Dai ni du hkra lu sa ngu hpe hti yu na matu gaw, dai ni she re. Hka ya na, bareng shaning nan rai masai gaw. Shaning nan rai masai, oh, 2015 ning, New Year, Happy New Year ga bai marawn, lai wa sai shaning hpe malap kau sai. Lai wa sai shaning hta hpa baw lu galaw ma wa hpe mung malap kau ai. Dai majaw gaw, dai ni na nhtoi hta ahkyak ai, ngu wa ai wa mu. Si si a chyum ai ni nga yang mung, dai ni na nhtoi gaw, shaning htum wa sai nga yang gaw, si n chup. Lai wa sai shaning hta hpa baw gaw jai shachyan kau ai, gara ga baw gaw mat nga ai, gara ga baw gaw nhpaw daram shang ai, alu daram shang ai, chyeju shakawn ni kabu na matu, hti yu na matu, dai ni na nhtoi gaw ahkyak ai hpe, wai, anhte jahtum na, asaw dat ni, full stop ngu ga le, dai ning na matu gaw, dai ni, laban nhtoi gaw, nawku ai dai ni, full stop hkrat sai nga. Dai majaw, anhte sawn yu nga yang gaw, hpa ngai ahkyak, ahkyak ai zawn, New Year ahkyak ai zawn, ndai hpang jahtum na nhtoi ni, laban ni mung ahkyak nga ai, magam ahkyak ai zawn, hpungdim wa mung ahkyak ai ngu hpe, ndai gaw mu ai. Yu ga nga yang gaw, anhte nawku hpung ni hpe rai timung, anhte yu ga, nkau nawku hpung ni, gawde wa lam na, wu di di na gawde wa. Rai timung, pungdim gaw n tsawm mat ai kun, gara hku pyi mat ai kun, re re law. Nawku hpung de na matu gaw loi e. Gara hku galu kaba na, gara hku woi awn sa wa na, gara hku Karai Kasang hte grau ni hkra woi awn sa wa na matu gaw, yak rai mu. Masha langai mi shangai dat na matu, yu yak rai loi. Nkau mi shi hku yu ga gaw yak ai rai timung, nkau loi ni matu yang e, kai shangai nga ma, kai loi nga ma. Rai timung, dai ma dai rai kaba shangun na ye ma dai wa asak htum hkra, kaja ai hte Karai Kasang gaw nem nat let, asak hte htum wa na, hpungdim dat na matu gaw kai hkyak ai ngu hpe mu lu ai. Rai timung, masha aprat sa n re, anhte nawku hpung rai timung, dingyang shaning shagu e, shaning nan hta ahkyak ai zawn, htaw shaning htum hkra rai timung, wu wu ti ti rai na, Karai Kasang hpe shakawn na gaw ahkyak ai, ngu hpe, dai gaw mu la hku rai law. Wa majaw nga yang gaw, anhte nawku hpung ni, anhte asak hkrung hkawm sa lam ni, i, nan wa shaloi, ai kabu e, ma langai shangai wa kabu, gara hku rai ta e, pawng gade nga, kilo gade nga, yi hkam ja ni nga, kai san ai rai timung, nawku hpung wa ya na zawn e, anhte nawku hpung ni nnan shangai wa, nawku hpung nnan law de sai, grai n-gun sa jaw, grai ap nawng, grai shakut, alu grai bang. Kangwi kangwi gaw n kam san wa sai, hpang sung n ju wa, anhte pyi du wa, i. Tun dai, anhte, nan hpang ai ahkyak ai, dingyang ai ahkyak ai ngu hpe, anhte, hpang jahtum hpungdim mung ahkyak ai ngu hpe, mu lu ai. Rai majaw gaw, anhte, shaning tup, anhte matu ahkyak ai nhtoi ni hkrai re, ngu hpe, shaning dingsa, shaning htum wa, nhtoi htum wa, December 3 bat re na, nau n ahkyak ai hku n myit la ga, ngu i, shawng nnan, daram mi tsun myit hku re. Hpa, ngai gaw dai ni ngai ta da ai, chyum mungga hpe, mi shara gam seng mung, hti lai mat wa sai hku re. Karai Kasang mungga, ndai ga shaka ntsa kaw na, mat wa ai ga gaw lawm ai lam re. Ndai mabyin yawng hkra, anhte yawng hkra chye sai i? Kaji kaw na chye law, Sunday school ma prat kaw na ndai lam hpe sharin ai. Rai yang, dai ning ngai ndai hti hkrup ai ndai, ga shaka ntsa na pru mat wa ai ga gaw hti hkrup ai ndai lam lahkawng nga ai nga. Dai hpe ngai nau n masan dum ai majaw ngai dai ni, dai hpe ngai bai hkaja yu ai lam. Ndai hpe lami aten jaw na i, law ai lam, law yu hku nga. Mat langai gaw hpa baw da nga. Ndai, Mawshe hpe Karai Kasang lata la nna, shi hpe i, Midian ndai maga de sa kau na, bai, Egutu mung de bai wa na matu shi tsun ai. Shi katsa ni hpe, ni nga hte rau ni, katsa ni sagu hpe nang hpe rem nna, dai law wa tsun ai shaloi, nang hpe n ju ai, nang hpe sat na hkawhkam ni mung si mat sai. Dai majaw nang Egutu mung de wa nna, nye masha ni hpe wa hkye mu, nye masha ni hta gaw hkrap ngu hkrap ngoi rai na, n chyi n mu rai na, mayam mayam nga ma ai. Dai ni hpe wa hkye u, nga na shi hpe, ndai anhte yawng chye ai, ndai, wan hkru ai sumru, ndai burning bush ndai hte shi hpe shaga la, shaga la na Mawshe mung, okay sai, wa sa na. Shi madu jan kasha ni hpe woi na wa na, lam shara mi kaw du yang, Mawshe jahkring jahkring na gan yup nga yang, Karai Kasang shi hpe kanoi sat kau ai nga tsun ai gaw, i, daw kaba 3 gaw re. Karai Kasang shi hpe kanoi sat kau ai da. Karai Kasang nhtu shaw na Mawshe hpe sat hkyen ai hte, kalang ta, madu jan gaw dum dat ai da. Dum dat na hpa baw galaw da nga ai. Ai, nhtu da na, ndai kasha a matu hpe gadoi ya ai. Hpa majaw nga yang, ndai matu gadoi htaw Abraham a prat kaw na, lata la hkrum ai amyu ni gaw, matu gadoi ra ngu hpe, Mawshe malap kau ai. Ya Mawshe Karai Kasang a bungli galaw sa wa na sai re majaw gaw, Karai Kasang hte ga shaka a sakse matu gadoi hpe shi galaw ra. Shi n galaw jang shi sa galaw hkyen wa. Dai re majaw, Karai Kasang shi hpe shadum ai, Karai Kasang shi hpe, ahkaw ahkang jaw ai majaw, shi n sat hkrum ai, bai law. Dai hpe mang ai, shawng du Karai Kasang shi hpe kanoi sat hkyen ai nga hpe ngai madat na hpe, dai bau ai e shawng gaw. Bai, bai, taw ga shaka dingsa na ndai Abraham, mi na Abraham, Iset Yuhtet shiga galaw da lam hpe bai hti dat yang gaw, asan sha bai mu mat ai. Hpa majaw nga Abraham shi e, Karai Kasang laika shaka kumla rai nga ndai matu de shi masha hpe n galaw ya ai majaw, dai hku byin ai, ngu hpe bai mu wa shi gaw, asan sha bai mu wa. Dai gaw na matut hkawm mat wa ai, Karai Kasang shi hpe e tsun ai, mi na anhte hti, sara kam san hti let mu ai. Nang wa su, nye amyu masha ni hpe wa hkye su. Dai kaw na, ngai ga shaka tawn da ai mungdan de, Hkanan mungdan de, woi wa su, nga tsun ai. Nang Egutu mung kaw wa nna, Egutu hkawhkam wa hpe wa tsun su. Nye amyu masha ni, ngai hpe nawku lu na matu, ngu nna wa shaka shapraw su, nga tsun ai shaloi, Karai Kasang hpa baw naw tsun jat a ta? Egutu hkawhkam wa gaw nang hpe aloi ali wa manu nga dat dat na n re, hpa majaw nga yang, shi myit masin hpe ngai shaja ya na nngai, nga tsun ai. Ndai hpe na hte mung grai mau e. Mau ngu gaw, lani myit yu le e, myit yu lam pru wa gaw rai nga. Karai Kasang ndai gaw, Mawshe hpe sa shangun ai, Egutu hkawhkam wa lata lakhtak hta na, lata kaw nna, shi amyu masha hpe sa hkye la shangun ai gaw, aloi ali sha mung, shi mai hpyi shawn ai. Myit lam na, Egutu hkawhkam wa a myit masin hpe shi n shaja ya ai sha rai yang, Mawshe sa tsun ai shaloi, "Aw, wa manu, nanhte mung nanhte garai lu shi re gaw, nanhte mung nanhte mungdan lu shi re, wa manu," nga tsun dat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, ndai Egutu hkawhkam, dai ten hta up hkang ai Egutu hkawhkam wa gaw ndai Ramsi the second re nga tsun ai. Ndai wa gaw, tsawmra mi ndai Egutu hkawhkam ni kaw na gaw mying kaba de ai, hpyen jaw hku, hpyen gasat mahkai ram grai gumshem ai hkawhkam re ai. Karai Kasang shi myit masin hpe up hkang ya ai wa re ai. Yang shi hpa majaw shi myit n shakya ya sha, myit shaja dat ya ngu hpe, myit hta, ndai gaw, ndai ga san ni grai pru wa ai. N chye na shaloi Karai Kasang hpe mau, shi amyu sha ni hpe shi shalawt dat mayu le, atsawm sha shalawt dat mayu mai i, rai timung, n shalawt dat na matu, ahkang n jaw na matu, shi mahtang she, Egutu hkawhkam wa a myit masin hpe shaja ya na, amyu myit byin taw. Rai yang, anhte bai sawn yu, bai sawn yu re shaloi gaw, mahtai gaw nga. Hpa majaw Karai Kasang, Egutu hkawhkam ndai Ramsi the second na myit masin hpe shaja dat ya a ta? Karai Kasang shi bungli law law galaw na matu re. Hpa majaw nga yang gaw, Israela amyu sha ni mayam yam mat wa ai shaning 40 ning, aw, 400 ning rai mat wa sai. Shanhte hpe e lata tawn da ai, Karai amyu ngu na lata tawn da ai, Karai Kasang hpe shanhte malam mat wa ai ni, aten ni law mat wa sai. Karai Kasang, Egutu hkawhkam wa a myit masin hpe shaja ya gaw, shi Israela amyu sha ni a Karai re ai ngu ai hpe kalang bai hpaw hpyen dan na matu, bat langai re ngu hpe mu mada. Hpa majaw Israela amyu sha ni hpe Mawshe sa hkye la na ngu shaloi, ndai Egutu hkawhkam wa mung Israela amyu sha ni a Karai Kasang hpe n chye. Hpa majaw ndai Egutu amyu sha ni a shanhte a concept hta gaw, hkawhkam wa gaw, anhte half god ngu rai nga, hkawhkam wa gaw garai mung re, hpyen jaw hku mung re, dai rai majaw shi hpe mung nawku ai. Dai majaw shanhte a si mat tim pyi gaw naw, shanhte a moi mang hpe n nyet hkra e, ni mi na bai hkrung rawt hkra shanhte asak makai kaw na she, ndai lunghpung hku hkan bang da, zing da, ndai zawn re ni galaw ai, shanhte hkam da ai. Dai majaw, ndai Israela amyu sha ni, nambat langai gaw, Israela amyu sha ni shanhte a Karai hpe atsawm bai chye wa na matu Karai Kasang yaw shada ai re. Gara hku shi htawng madun a ta? Shi Egutu hkawhkam wa kaw Ramses the second na shawng kaw sa nna sa tsun ai shaloi, hpa baw sa tsun ai? Israela amyu sha ni hpe e ngai woi mat wa na, jahkring mi woi mat wa na, shanhte a Karai Kasang hpe shanhte wang lu wang lang jahkring mi nawku mu ga, i, nang de jahkring mi woi mat wa na, ngu hkang sa hpyi ai. Dai shaloi, ndai Egutu hkawhkam wa, san ai. Shanhte hkawhkam wa gaw kadai ta? Dai gaw ashe raw lawm ai. Daw ba 3, daw ba 4 kaw lawm ai i. Daw ba 4 hpung 3 daw lawm. Shanhte hkawhkam wa hpa baw, shanhte a Karai gaw ginre Karai re ta? I. Bai na, Mawshe shi nan mung shawng taw de i, Karai Kasang hpe n chye mat ai i. Nang kadai Karai yang, Karai Kasang shi hkum shi nan bai shachyen la ra, anhte shawng taw gaw anhte mu i. Dai rai majaw, Mawshe gaw ndai Israela ni a Karai Kasang hpe, Israela amyu sha ni hpe kalang bai shachyen ya ra ai nga ai. Ndai yaw shada re, Karai Kasang. Hpa majaw shi hpe n chye ma sai. Shaning 40, 400 ning, mayam yam nna, shi hpe n lap kau sai, nkau mi. Shi hpe n chye mat sai. Shanhte hte ga shaka la tawn da, shanhte ji wenyi ji wa ni hte ga shaka la tawn da ai Karai ngu hpe, shanhte malap mat ai. Dai rai majaw, kalang bai shadum ai re, kalang bai shadum ai lam re, ngu hpe mu madu ai. Bai na, gara hku shadum a ta? Karai Kasang gaw lam shagu hpe tang di lu ai. Ndai Egutu masha ni garai hku nna nawku nga ai, ndai Egutu hkawhkam Ramses second hta Karai Kasang gaw grau na hpung shingkang rawng ai ngu hpe, gara hku bai madun a ta? Anhte yawng chye ai, namit kumla 40 hte Karai Kasang madun dat ai. Dai shaloi gaw, Israela amyu sha ni atsawm atsat sha mu mat ai. Oh, anhte kamsham ai, anhte kaji kawa ni hte ga shaka la tawn da ai, anhte nawku na ngu ai ndai Israela hkawhkam gaw, ndai Ramses the second hta grau na hpung shingkang rawng a, ngu ai hpe atsat sha mu mat ai. Dai shaloi hte shanhte loi mi, Karai Kasang a lam ni bai asan sha mu da wa ai. Dai hte maren, ndai Egutu hkawhkam wa mung, ndai Karai Kasang a lam hpe chye wa shaloi, shi grau na pawt wa ai. Ndai ga shaka dingsa gaw, ndai myit shaja ya ai ngu ai, ndai myit shaja ya ai, kaji myit tsun ai, myit shaja ya ai ngu ai, myit ja ai ngu ndai negative word grau na anhte dai hku hkam la, myit ja ai, myit grai du ja ai, baw ja ai nga, ndai Karai Kasang gaw, ndai Egutu hkawhkam wa hpe baw ja shangun ai, myit ja shangun ai, ndai shi yaw shada lam hpe anhte mu ai. Dai majaw myit ja ai ngu ai ga, shi na, tsun ga, ndai result gaw, ndai negative grau na law ai hpe mu mada ai. Hpa dai majaw, dai rai yang, hpa majaw Karai Kasang gaw ndai gaw, ndai myit shaja ya nna, shi a magam bungli hpe galaw sa ta, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw gaw, ndai Karai Kasang a yaw shada lam, ndai gaw anhte mu lu ai. Karai Kasang, Egutu hkawhkam wa hpe myit shaja ya ai ngu gaw, mi tsun sai anhte, shi a mying hpe chye tsun, shi hkum hpe shi shachyen la na matu, shi gaw ndai Egutu hkawhkam wa hta grau na hpung shingkang rawng ai wa re, hpan madu re, Israela amyu sha ni a Karai re ngu hpe shi shachyen ai, ndai daw mu nga ai. Dai majaw shi ndai maga mi hta ndai Ramses the second wa, Egutu hkawhkam wa grai hkum shem ai, grai matsut ai, shi a amyu sha, shi hte ga shaka la tawn da ndai Israela amyu sha ni hpe mana maka zingri ai, uloi nga zawn e na shanhte hpe bungli shangun ai, mayam shayam ai. Dai a majaw, Karai Kasang gaw ndai Egutu hkawhkam wa hpe sharin shaga ai daw hku na mung, shi myit shaja ya ai, ngu hpe mu ga. Hpa majaw nga yang gaw, ndai myit shaja ai ngu hpe, ndai shi ga si hpe lami bai, azin yang bai yu ga nga yang gaw, myu sum nga ai. Langai mi gaw, myit li yu shangun ai. Langai mi gaw, ndai shaja ya ai, ndai to be hard nga, langai mi gaw to be strong, ndai myu sum hpe mu lu re yang. Dai rai Karai Kasang gaw, ndai Egutu hkawhkam wa myit masin hpe shali ya ai kaw mung lawm ai, shaja ya mung lawm ai, n-gun bang dat ya mung lawm ai. Hpa majaw nga yang gaw, shi mi na, ndai Egutu hkawhkam wa gaw mi na shi myit ja myit ai, tsun gaw nga yang gaw, shi kaw e myit ja ai rawng ngut chyalu re, hpa majaw shi gaw gumshem ai re, rai, hpyen gasat, majan gasat ai hta mying tawn ai, mying gumhkawng ai, makau grup yin mungdan ni hta shi gaw dagu pa wa grai law lu wa re. Dai majaw shi gaw myit ja taw nga sai re. Dai myit ja taw nga gaw, Karai Kasang gaw grau na shaja ya ai re. Karai Kasang gaw sa shaja ya ai n re, ngu hpe, nambat langai hku na, ndai daw chyen ni hku na mu lu re. Rai nna, ndai shaja ya ai ngu gaw, masha gaw myit kya sai ngu saga gaw, masha wa hpa tsun ai hpa kam ai. Ndai wa myit kya masha, lami tsun, chye tsun ai wa hte hkrum jang lawm mat wa, lami chye shapyaw wa lawm mat wa ai. Myit ja ai gaw, ndai hku, ndai hku. Ngai ndai hku taw dan ai, nanhte hpe n dat ai nga, n dat ai. Ndai majaw, Karai Kasang gaw Egutu hkawhkam wa hpe myit mung shaja ya ai, myit mung n-gun mung bang ya ai. Rai na, ndai she, myit mung shayi ya ai, da, myit hkyi shangun ai. Hpa majaw nga yang gaw, ndai she, Egutu, Egutu masha ni a myit, shanhte a nan ndai makam masham hta nga ai, da, ndai kamsham ai lam n nga mi nga. Dai gaw hpa baw ta, masha a myit masin, masha langai a myit masin gaw, ndai u mun hte shen yu yang, u mun hta grau li jang, dai masha gaw, ndai hpa baw, htani htana asak nna matu gara hku mung n mai byin ai. Ndai hpe shen ya ai gaw, ndai Anubis ngu ai nat hkara wa gaw, masha na myit masin hpe shen ai, da. Ndai hpe Anubis nga, ANUBIS, Anubis di. Ndai nat hkara wa gaw, masha na myit masin hpe hkan shen yu ai. Shen yu ai, u mun hta na myit masin gaw, u mun hta grau li jang gaw, nang htani htana n hkrung ai. Shanhte hta htani htana hkrung ai ngu ai concept nga, dai majaw e shanhte gaw, ndai mummy ni masha, si mat tim pyi shanhte atsawm bai hkyawm na bai galaw da, bai hkrung rawt na re ngu hpe shanhte hkam. Dai re majaw, shanhte a concept hta, lani mi hta masha gaw bai hkrung ai, bai rawt ai ngu kam ai. Dai majaw kam shakut ai, ndai hpe shakut ai, lu hkrung rawt wa hkra shakut ai. Rai yang, Karai Kasang gaw ndai Egutu hkawhkam wa hpe, shi a myit masin hpe shayi ya nna, shi hpe e htani htana asak n lu hkra, ngu ai hpe e, ndai n lu ai ngu ai hpe ndai shi a amyu sha ni a prat hta shi madun dan ya re, ndai gaw Karai Kasang ndai Egutu hkawhkam wa hpe tara jeyang ai lam langai mi re, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Egutu hkawhkam wa hpe a myit masin hpe shayi ya ai gaw, shaja ya ai gaw, shi a hpung shingkang shatan jahkung let, ndai shi a amyu sha ni hpe hkye la na matu re, ngu hpe anhte asan sha mu n ga. Dai ni rai yang, anhte mau na zawn nga e, Mawshe hpe shi shangun dat na, shi mahtang hte myit bai shaja ya nga yang gaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe, Egutu hkawhkam wa hpe myit shaja ya, Egutu hkawhkam wa n kam dat, n kam dat jang gaw, ndai namik kumla 40 bai du wa, 40 du wa jang na, Egutu hkawhkam kaw na, Egutu mung kaw na, ndai dusat dumyang law law mung si mat ai, ma ni i, ndai kasha alat ni mung yawng si mat ai, mara kata kaw yawng si mat ai. Ndai hpe n jaw na zawn re i, rai timung, Karai Kasang a shi galaw mat wa ai, shi shawng taw de e, ndai Israela amyu sha ni hte shi ga shaka la lu ta ni, bai sawn bai shachyaw yu ai gaw, Karai Kasang gaw ndai Egutu hkawhkam wa a myit masin hpe shaja ya ai, ngu gaw, shi gaw yaw shada lam nga ai. Nambat langai gaw, shi hkum shi shachyen ai re. Nambat lahkawng gaw, shi hpung shingkang hpe shi shadan jahkung na matu re. Nambat masum gaw, shi a amyu sha ni hpe e, Egutu hkawhkam wa kata kaw tsin yam yam ai kaw na, hkye shalawt na matu re, ngu hpe, asan sha ndai masum hpe mu lu re. Dai majaw, Karai Kasang Egutu hkawhkam wa a myit masin hpe shaja ya majaw, anhte n mau ga, mau hpa man re. Rai gaw, dai ni, anhte a asak hkrung lam hta ndai mabyin hpe gara hku bai apply galaw na, gara hku bai shachyaw na, anhte gara hku bai wenyi n-gun hkam la lu na kun, ngu anhte myit yu ai shaloi gaw, lang lang, anhte hte hkrum shaga ai, anhte hte bungli galaw ra ai, anhte hte ahkyak ai lam galaw ra ai, bawngban ra ai, dawdan ra wa shaloi, anhte a hpunau ni, anhte a nbau rabyin ni, anhte a jinghku jingyu ni, Egutu hkawhkam wa zawn, myit ja baw ja ai e, anhte ndai hku di ga nga na n hkraw ai, wora hku di ga nga n hkraw ai, ndai hku sa nga ai n kam ai nga, dai tsun na ma ai. Anhte hpawng chyawm chyawm nga n kam ai. Nanhte hpe nanhte grau mu. Ndai ngai hte n seng ai. Lang lang, ndai hku rau chyawm pyaw ga le, nawku hpung hta e, wu di di rai na, anhte rau chyawm zinlung ga, rau chyawm zup ga ngu yang n kam ai. Nanhte hpe nanhte nga mu, anhte hpe anhte nga na, hpa n seng ai. Tsun yu ga, myit ja ai. Nang mung ja na re, shi mung ja na re, i, manaw manang wa jinghku jingyu, i, dum nta hta mung dai hku zawn byin chye na re. Kasha makam wa, dai na gaw, dinghku sa hpawng hpawng nga jang re, mare de hkawm mat rai kun? Dai zawn re e, dinghku kata hta madat mara lam n nga, dup ja baw ja re, kashu kasha ni, kahpu kanau ni, wuhpung wuhpawng ni hta anhte hta grai hkrum tup wa na re. Dai ten hta anhte maga mi hku na anhte mai sawn la ai gaw, Karai Kasang bungli galaw na matu re ngu hkam la ga. Dai rai yang, Karai Kasang kaja wa bungli galaw wa na ra ai. Dai myit n su ai kasha wa hpe n jahten timung, dai myit n su ai kasha na htat ai a marang e, nang hta e Karai Kasang a mauhpa kumla nang mu lu na re. Dai rai majaw gaw, anhte asak hkrung lam hta ndai Chyum mungga hpe bai mahta ga nga yang gaw, i, ni na zawn hta, anhte grai tsun shaga yak, grai nawn yak, manaw manang ni nga na re, i, kashu kasha ni grai tsun shaga yak, kashu kasha ni nga na re. Rai timung, myit n daw ga, i, dai a marang ning re, mayak manghkang a kata kaw she Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hpe shadan shagung ai, ngu ai hpe e, dai ni na, Karai Kasang a mungga hpe ndai daram hte mi n-gun jaw mayu re. Dai majaw hpang jahtum na chyum ga langai mi hpe e, hti let, ngai na, dai ni na Karai Kasang a mungga hpe hpungdim dat mayu re. Dai gaw, yu mat wa ai laika daw kaba 7 daw kaji 3 hpe hti na nngai. Ngai mung Hparao a masin shaja ya nna, Egutu mung e nye a lamik kumla hte mauhpa ningsam shalaw na we ai. Yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.